Nemoning rahina Anggara Kasih Medangsia, kamargiang puncak piodalan ring Pura Dalem Tugu Gelgel Klungkung, raris Ida Betara jagi nyejer salami tigang rahina ngantos rahina Sukra Pon 17 Agustus 2019. Samian semeton utawi prati sentana sira Arya Kubun Tubuh Kuta Waringin PPSAKK, kaptiang mangda sida pedek tangkil ka Pura Tegal Tugu antuk ngaturang sembah bakti majeng Ida Betara Kawitan. Ketua Umum Pratisentana Sira Arya Kebun Tubuh Kuta Waringin, Profesor Doktor Ketut Merta maosang, pamargin piodalan ring Anggara Kasih Medangsia ring tanggal 13 Agustus 2019, Ida Betara jagi nyejer salami tigang rahina, raris panyeneban kamargiang ring rahina Sukra, tanggal 16 Agustus sane jagi rauh. Inggihan ring pamidabdab pamargin upacara piodalan, kakawitin arahina sadurung upacara pamendakan Ida Betara saking pasimpenan ring Pakandelan, nyujur palinggih Ida ring Pura Kawitan Pedarman, Pura Dalem Tugu ring Gelgel. Upacara kamiletin olih semeton Pratisentana Sira Arya Kebon Tubuh sajebag Bali, pamekas semeton saking Kabupaten Karangasem, Bangli, Gianyar, miwah Klungkung. Sampun kamiletin antuk semeton titiang sareng sami sajebag Bali, pamekas saking Kabupaten Karangasem, Kabupaten Bangli, Kabupaten Gianyar, naler Kabupaten Klungkung. Sane tiosan kabupaten-kabupaten sane lian jagi nyarengin duk Ida Betara jagi mawali ring Sukra Pon malih tigang rahina ngawit mangkin mawali ka Pura Pasimpenan ring Pakandelan Klungkung. Panglingsir sapisanan manggala Pura Dalem Tugu, Pura Pedarman Kawitan Sira Arya Kebon Tubuh Kuta Waringin, I Wayan Suparta mapangarsa, ring pamargin puja wali mangda sida mamargi antar labda karya, sakadi sane kaptiang para pratisentana, saha pungkuran sida katincapan saking krama Hindu, pamekas Pratisentana Sira Arya Kebon Tubuh Kuta Waringin. Titiang pinaka Kliang Gede Pura Kawitan Pedarman Sira Arya Kebon Tubuh Kuta Waringin, ngaturang suksmaning manah, berterima kasih banyak majeng ring bapak-bapak, ibu-ibu, pengurus provinsi sane sampun prasida ngaturang ayah rahina mangkin bertepatan dengan Hari Anggara Kasih Medangsia. Parindikan punika taler kabaosang olih Ketua Satu Pratisentana Sira Arya Kebon Tubuh Kuta Waringin, Profesor Doktor I Nengah Dwija, sane taler nguningayang indik Pura Dalem Tugu Gelgel Klungkung puniki pinaka kawitan wiadin pedarman sane kajantenang pinaka Pura Pedarman Pratisentana Sira Arya Kebon Tubuh Kuta Waringin tan magenah ring pesakih. Niki pinaka pedarman, duaning puniki dumunan wenten pedarman ritatkala titiang madue leluhur, titiang madue Betara Langit, riki didarmakan riki ring Dalem Tugu. Nika mawinan 100 tahun kemudian wau wenten pedarman ring pesakih kenten. Nika mawinan titiang nunas ring semeton Pratisentana Sira Arya Kebon Tubuh Kuta Waringin ring sajebag Nusantara, titiang mangda sayaga puniki jagi nyungsung Ida Betara Kawitan ring pedarman Dalem Tugu puniki. Patut kauningin, Pura Dalem Tugu sane magenah ring Desa Gelgel, Kabupaten Klungkung, manutin saking babad Raja Purana Sejarah Bali, pinaka pura sane sampun mayusa wiadin kuno saking paninggalan daweg riin, sane kawangun olih Sira Arya Kuta Waringin, ritatkalaning Raja Bali Dalem Sri Kresna Kepakisan ring warsa 1305 kantos 1380 Masehi. Raris ring pawangunan pura, kalanturang olih Pratisentana Sira Arya Kuta Waringin, inggih punika Kyai Gusti Agung Bendesa Gelgel, Kyai Kebon Tubuh, Kyai Klapotnyana ritatkalaning Raja Bali Dalem Sri Semara Kepakisan, Dalem Ketut Nglusir. Asapunika taler manut sejarah, Pura Dalem Tugu Gelgel Klungkung sampun pinih riin kawangun sadurung kawentenan Pura Dasar Buana Gelgel Klungkung. Pura puniki kadadosang pura pedarman saking kawitan warih Sri Arya Kebon Tubuh Kuta Waringin, sane kawentenanipun magenah ring sawewengkon Nusantara, taler pinaka pura pedarman kawitan trah, Pratisentana Sira Arya Kebon Tubuh Kuta Waringin, sajebag Bali miwah Nusantara. Ngurah Wira, Bali.